Ti pirsgirêkê me û Tirkiyê nînin, dewleteke cîranê me ye û em dixwazin pêwendiyê me wana herî baş be. Lê pirsgirêk pirsgirêka Tirkiye, pirsgirêk pirsgirêka Kurdê di nav Tirkiyê de ne. 20 25 milyon Kurdan e gelek pirsgirêka bê çareserkirina wan mafê we ye rewa ye. Problema no solamente somos nosotros porque hay 25 millones de kurdos que viven en Turquía y también ellos no son reconocidos, entonces es también un tema político en este Jo me disculpas. Nîşxwe em wek Rêveberiya Xweser em vegerandina koçberan in. Em dixwazin her koçber vegerê lê kengî gerek vegerê, gerek bi kêfa xwe, reda xwe yanî ew dixwazî vegerê yek. Nosotros como, como gobierno autónomo, claro, estamos favorables a la en, retorno de los refugiados, claro, con su voluntad y en sus hogares. Û gerek her koçberek vegerê ew cihê ku jê hatî koçberkirin. Pero hay que volver a sus sitios natal donde han procedido. Lê tiştê ku Erdogan dike yanî projeyek wî ê şovenîst e dixwazinê guhertinê demografî li wê deverê bike û armanca wî jî qirkirina gelê Kurd e. Pero lo que Erdogan intenta con esto es de llevar todos los refugiados a zonas kurdas, cambiar la demografía de esa zona y ese claro es un acto criminal, lo vemos como un acto criminal contra nosotros. Yani mînak Efrînê manî nisbeta Kurd tê de kêmî 120 ye û ê ku bi cî kirine cihê Kurda ew Mislimanê Sunna ê Ereb ê ji deverên dîtir ê Sûrî û gelek wanakê ne ji Sûrî jana li wir bi cî kirine û xaneyê war ava kirine. Claro, por ejemplo.